wakhe wathi soze ndingene trongo ngowakho umlomo then ngqondo zibuye xa ngokuhleli kumgqomo ugquma ubuyele etukayi bewugcwele ume ngembambo nguwe nguye nabanye nje abakhamandelele zabo sibekele kwabaqala ukubanjwa gcwele imithambo ibunzi kufakwa intlanganiso inyembezi zinqamleza umbombo ndoda ugqwalela phakathi fani ibe ngabo nabo bona bakunwatywe bakungcono kwaphaphu nakwamakwabo. One thing eBaltimore akho ngakulobayo yabo xa usemedium sesesexy ukugate 1 nakwabo usuka kwi-throne school uya kwisinxibo saxa kuthatyathwa izigqibo ngabasemagunyeni uphikisene nonabo gcinwe ematangini means bethe ngonyawo lonwabo amaphupho khutshwa ngeparole ngoxhonyela izigwebo bawafanele yagqithe cani kwabo babhizi zii-applications zomsholozi ekudala ubhantinto ubanjwa kwabo ngalamagqwetha anganathi sebantwini failing to protect the client's interest xa sime emkhumbini postpone uhearing lingaviwanga kwawo kuba lithini lakwicala nobekwe lona njengecala elikumila kubini so yonke into ofuna uyitsho iyalezi egqwethini ngeminzi etrayel ekuseni uphakama unqweni nonqweni uyojike off ngoba uyojamelana ebusweni ngoba unqini obungabotshwanga i-witnesses ezibotshwe emnweni suffering iziphumo zento yenza usemsindweni utye into ezengqondweni ndlala ikhuphe ekhondweni ngoku usephungulelweni nabareminder kuba ukafika elungelweni lokuba intango kugwetyela ukugugela etrongweni cula unot guilty yakho ukuncedi thotywa ngoku uaplayele ibheli nje free ngoligality othundezi buvuma ityalo sewuthawunalo ku-oleti ngokubanjwe nebhegde neepati zegolf ungeyokhethi justice best served when the verdict is delayed tufunyanwe ne-contraband i-cellphone insikaplate sawugqiba benesibindi soxambulisana nabalindi ujijisane nabo ngengidi lingisofadere ngamanqindi sinzima isigwebo yekubanja umntu asosingamsindi tumbone ixela iphayira qoyisamente kwa-cashfield yahwa bahur atu amabhandindi blind kongakayirik bawuvukile ukrill ngu-ellen vindi buya kwesigwebo sentambo kuza ngespidi ezandleni zabahluthayo abacinga uba it is great only ethunde zonyana belokishi baxhiphula izigidi kocash in transit abagade ibredi ze-minority in perimeters we-majority is the needy endlaleni kumlindi apho umthetho ukhusela isigidi umjudo odume ngoba imfuyo esenzela unyanakho umgidi babuza amazama begwetyelwa udili kabhilidi abanabegodi kodwa bazela imihadi thina those of mablight amaqhakancu namakhalada abhala umthetho emizimbeni ajika elancwadi se-certificate sobuncoko esiqwaliswe zi-charles card lamatyala esawatyothwa ngubhanadi nolapha emperha abanqolobi egugu lethu 7 character assassination kwiividiyo zikama-11 deliberately proven that we can never self-govern in the great mother city where First Nations generation don't even make it to varsity like in the great mother city qale pos mhluthi ngeguduti ikamira zigcwele city njengengelosi engabuyiyo ye-adesi constitutional laws that are passed to by face azichithwe zetikesi amacombothi anganabhevesi senziwe unodoli ngumthetho kudlalwa ipopiyesi sibanjela ukubulala abafazi irhapi amrobari black on black crime makes white privilege a mockery to the children of the sufferers ngoba sithi amasokolari